Siemaneczko widzowie, dzisiaj pokażę wam jak zainstalować ciuchy do GTA 5. No, załóżmy, no klasycznie to są takie, załóżmy już znudzi. Działa to na Franklinie, Michaelze i na Trevorze. Na wszystkich to działa. Więc pierwsze co, no to wpisujemy sobie Open iCloud. Wszystkie linki macie oczywiście w opisie. Potem dajemy, znaczy tutaj jesteśmy, dajemy download now. I nam się to po prostu instaluje. Potem nam się wyświetli coś tam, po prostu instalujemy to. I gdy to zainstalujemy, przechodzimy na stronkę w opisie. Jest to GTA Pause Modus. Tak. Tutaj po prostu dajmy sobie te pierwsze i macie link w opisie, dajmy gracz, sobie naciskamy, albo tutaj po prostu wyszukaj. Ja akurat tutaj wyszukuję, ja załóżmy sobie ciuchy sobie mody z makera. Jak chcę. Aha, dobrze. Maker. Makera. No właśnie. Chcę od niego ciuchy sobie jakieś zainstalować, nie musicie, nie mówię, że trzeba od niego, ale też można od niego. Ja załóżmy chcę to, pobierz, naciskamy pobierz i nam się to po prostu pobiera. Gdy nam się to już pobierze, włączamy to i tu załóżmy, będziemy mieli tam jakieś ciuchy, więc pierwsze co na to, klikamy załóżmy takie coś. I tu mamy załóżmy Opro, albo tam Flex coś tam stanie, bo ja zaraz wam mam jeszcze więcej ciuchów, więc zaraz wam je pokażę. I co? Odpalamy Open iPhone. Open iPhone, a sobie włączamy. Dodajmy Windows. Tam będzie K. Tam dajmy tam taki przycisk. No dacie radę, bo na internecie możecie też zobaczyć, dobra. Potem tutaj naciskamy Tools, AC Manager i wy to wszystko będziecie mieli odinstalowane. Tak, to wszystko ja będę już teraz na szybko sobie to odinstaluję. Będziecie mieli takie coś, więc dajmy wszędzie install. Nam się zainstaluje, close. Teraz robimy tak, szukamy pliku jak... tutaj po lewej stronie. Tutaj mamy mod, możemy tutaj dawać, ale tutaj nie znajdziemy w ogóle. Tak nigdy sobie nie znajdziemy tego. Jak sami widzicie. No, szukam i nie znajdę. Więc tutaj, w tym miejscu, gdzie mamy ten taki pasek, idziemy, zjeżdżamy w dół. I mamy X64V. Naciskamy to. I potem dajmy Models. Dajmy Claymage. Tutaj dajmy te trzecie. Na samym dole trzecie, włączamy, potem wybieramy sobie Franklina, Michaela i Trevora. Ja oczywiście biorę Franklina, bo od niego instaluję. Dobra, i tu mamy takie coś, więc teraz te co instalowaliśmy, te ciuchy, wsadzamy sobie tutaj i po prostu, aha, jeszcze trzeba dać edit mode, trzeba powinien tego zrobić i wsadzamy. I ciuchy już mamy zainstalowane. Jeszcze do tego trzeba zainstalować Syry i Kit. Też polecam zainstalować sobie Striphawk V, właśnie to. Pobieramy. Było tak chyba w sklepie, tego nie kupimy. Dajmy potem tutaj. Inaczej się w GTA chyba tak w sklepie tego tak nie kupimy, więc polecam sobie to. Cyk. I bin. I te dwa pliczki. O, czekać. Te dwa pliczki wystarczy nam tylko. Wkładamy do GTA, potem instalujemy sobie. Czy jakoś tak? Nie wiem, czy dobrze napisałem. I tam jeszcze Tlayer, który też jest w opisie. Pobieramy i wsadzamy go tam po prostu do GTA. I potem już tam. Pobierzemy, ja tam jeszcze włożę sobie tam kilkanaście jeszcze ciuchów, bo mam,
Albo dobra, teraz szybko to zrobię. Samochody to już za niedługo na poradniku. Albo nawet nie wiem, czy w ogóle będą. Chyba nie będą, wiecie. Jak chcesz, no to piszcie, załóżmy jakieś inne przykłady. Załóżmy, jak instalować jakieś mody. No. Ja sobie zadam tutaj. Ja tutaj mam ciuchy po prostu i chwilą właśnie musiałem instalować prawie cały GTA. Ja chcę Red. Sadzam sobie tutaj. Tutaj, dobra. I teraz nie musimy tego zamykać. I teraz włączamy GTA, więc widzimy, jak mi się włączy już GTA. Dobra, jak już wiecie, zainstalowaliśmy te czy film mody, znaczy się ubrania. I jak widzicie, włączamy sobie trailer w F8. Potem dajemy sobie Play Options, Wardrobe. I to, co ja spytam. Ja mam pod szósteczką. Gucci te, co czy film pobierałem. To chyba też. No tak, to też. I TK. I te tylko bluzy. Zostawię to. No i... No i jak widzicie, mamy wszystkie prawie nowe ciuchy. Jak sami widzicie, są nowe ciuchy, są... Wszystko pięknie działa. No i co? To mogło być na tyle. W tym odcinku zostawcie suba, lajka, a my się widzimy zaraz w następnym poradniczku na włosy. Tak, na nowe włosy. Więc co? Siema!